פיין. מ'האלט אליהו הנביא מ'האט געזען אז די גאנצע מעשה מיט די אמת איז די פרק יעצט האט נישט מיט פריער כאילו אונז די לעצטע תקופה די תקופה פון אחאב האט אונז באגלייט איז דא בעצם צוויי נביאים וואס האבן די די unique meaning אינמיטן ספר מלכים בעצם נביאים זענען זענען secondary figures נארמאל איז א א נביא קומט איז צוגעשטעלט צו א קעניג צוגעשטעלט צו קיצור איז נישט די dominant figure, חוץ אין די ספרים אזוי ווי וואס זענען געשריבן דורך די נביאים אליין, right האסט א ספר וואס איז געשריבן געווארן דורך ירמי' אדער דורך יחזקאל אדער ישעיה און תרי עשר, איז זיי די נביא שרייבט פון זיין point of view אדער פון וואס איז געשען מיט אים, אבער דא איז מלכים איז א דברי הימים מער ווייניגער. און מען רעדט פון די קעניגן, און יעדע קעניג האט זיך זיין נביא, right? אייביג גייט זיין, דוד המלך האט multiple נביאים, שלמה, און אזוי ווייטער, יא, רחבעם, און ירבעם בן נבט, אבער אליהו הנביא און אלישע זענען זייער אנדערש, בקיצור אונז אונז דורך די תקופה פון אחאב האבן אונז געזען און מען האט שוין גערעדט דערפון אז ס'דא א זה לעומת זה פון ס'איז דא מצד אחד אחאב וואס איז א unbelievable unprecedented, דאס איז די עכטע ווארט, א unprecedented רשע מצד א מלך ישראל, און נאכדעם האסטו א נביא וואס שפילט אויך נישט מיט די rules, און נישט אזוי ווי any נביא פאר אים, ער ער act נישט ווי קיין איין אנדערע נביא, ס'איז דא א רוממות ארום אים, מ'ווייסט נישט צו ער קומט צו ער גייט, יא right, ער איז unexpected, מ'קען אים נישט רופן, א נארמאלע נביא קענסטו summon ען, די קעניג קען רופן א נביא, די נביא קענסטו נישט רופן, ער גייט אנקומען ווען ער וויל אנקומען און ער וועט דיך זאגן וואס ער האט צו זאגן, און ער וועט נעלם ווערן וועסט אים נישט זען נאכאמאל. איז היינט אין אליהו הנביא, און ס'פאסט, איז גייט ארויף אין הימל, איז דאס איז זיכער unprecedented, יעצט מען גייט דארפן האלטן חשבון ווייל בעצם אונז האבן א אינטערעסאנטע זאך, אונז האבן שוין געהאט א מעמד ווי אליהו הנביא איז כמעט געשטארבן, און דאס איז ווי ער איז געקומען פאדערן צו שטארבן, ער איז געקומען צו די אייבערשטער קיין חורב, און ער האט געפאסט פערציג טעג פערציג נעכט, און ער האט געהאט א מראה אין די זעלבע שטיין דארט ווי משה רבינו האט געהאט זיין מראה פון די י ג מידות הרחמים, די גאנצע מעשה, און דארט האט ער געבעטן די אייבערשטער איין זאך, איך וויל שטארבן, און די אייבערשטער האט אים געזאגט אז זאלסט גיין מושח זיין אלישע בן שפט, זאלסט אים גיין אויפן אויפן זאלסט אים מושח זיין אלס לנביא תחתיך. און עס איז זייער אינטערעסאנט אז מען האט דארט געזען אז אלישע אליהו הנביא האט אים גארנישט געטון. אליהו הנביא איז אדורכגעגאנגען די שטאט דארט ווי אלישע וואוינט, ער האט אים געזען, ער האט אים געווארפן זיין מאנטל, נישט גערעדט מיט אים גארנישט. אלישע זאגט אים איך וויל דיך נאכקומען, איך קען זיך גיין געזעגענען מיט מיין טאטע מאמע? זאגט אים אליהו, גיי, ווער האט דיך געהייסן, איך האב דיך עפעס געזאגט, איך קען דיך פון ערגעץ, זייער א מאדנע exchange, און און אלישע האט דארט געטון א גאנצע מעשה, און איז אים נאכגעגאנגען. פון דעמאלטס ביז יעצט האט מען נישט געזען גארנישט וועגן די relationship. אבער פשטות איז אלישע האט משמש געווען אליהו הנביא. יעצט וואס איז זייער אינטערעסאנט און מען דארף דאס האלטן אין קאפ, איז אלישע איז נישט קיין career נביא. און איך מיין דאס איז א וויכטיגע נקודה, אלישע איז א outsider. נביאה איז א איז א institution ווי פון א תקופה פון די תקופה פון שמואל הנביא וואס האט ניות ברמה האט געבויט א ישיבה א בית אולפנא ווי תרגום יונתן זאגט דארט איז נביאה איז געווען א איז געווען א school וואס מ'איז געקומען מענטשן וואס זענען געווען ראוי פאר דעם, מענטשן וואס האבן א א א ווייסט מען מער רוחניות'דיגע מענטשן, מענטשן וואס האבן א גרויסע הארץ, א גרויסע קאפ, א גרויסע דמיון, whatever, ס'איז דא געוויסע qualities וואס א נביא דארף האבן. און מענטשן וואס זענען גוט פאר דעם, זענען געקומען זיך לערנען ביי די נביא, מסתם איז געווען א process, מען האט אנגענומען געוויסע חברה, מסתם נישט אנגענומען אנדערע חברה, ווייל מען דארף זיין א, מען דארף פאסן פאר דעם. און נאך איינער איז געווען א נביא האט עס געלערנט ביי ביי א בית אולפנא, ביי שמואל הנביא אדער ביי כ'ווייס נישט וועם, אחיה השילוני אדער אליהו הנביא, און ס'איז געווען schools פון נביאים. אלישע לא כזה. אלישע איז געווען, ער האט געארבעט אין די פעלד, אליהו הנביא האט אים אויפגעפיקט פון דארט. דו קענסט נישט טרעפן א ווייטערע מענטש פון אליהו הנביא ווי איינער וואס ארבעט מיט א. ווי איינער וואס וואס ווען אליהו הנביא באגעגנט אים זאגט ער איך וויל זיך קושן מיין טאטע מאמע, אליהו הנביא האט נישט קיין טאטע מאמע, יא? meaning אליהו הנביא איז נישט צוגעבינדן צו א פלאץ, צו א ווייב מיט קינדער, יא אליהו הנביא איז נישט part פון society. So אלישע בעצם איז א באמת א outsider צו די גאנצע זאך. און אלישע'ס relationship מיט אליהו איז א משרת. און דאס איז שפעטער ווען מ'גייט רעדן דערפון איז, עס גייט ווערן שפעטער דערמאנט אין נביא איז, אז אלישע איז געווען דער וואס האט באדינט אליהו, יא יצק מים על ידי אליהו, ער האט געגאסן וואסער אויף אליהו'ס הענט, יא דאס מיינט ער האט אים באדינט. דאס איז א אינטערעסאנטע זאך. מ'דארף דאס האבן האלטן אין קאפ, ווייל איך האלט אז ס'קען זיין דאס האט א חלק אין וואס דא גייט פאר אין דער פרק. ויהי בעלות השם את אליהו בהר השמיים. וילך אליהו ואלישע מן הגלגל. So זיי זענען געווען אין גלגל, פארוואס זענען זיי געווען אין גלגל? זייער א גוטע קשיא, איך ווייס נישט וואס זיי טוען אין גלגל. אבער אליהו הנביא וואוינט נישט אין גלגל, אליהו הנביא וואוינט נישט קיין ערגעץ. עס קען זיין אלישע וואוינט אין גלגל, אבער לאמיר גיין ווייטער. Okay, so איך ווייס נישט וואס זיי טוען אין גלגל, אבער זיי זענען געווען אין גלגל. ויאמר אליהו אל אלישע שב נא פה, כי השם שלחני עד בית אל. So, אליהו זאגט פאר אלישע, דו בלייב דא, ווייל דער אייבערשטער האט מיך געשיקט קיין בית אל. יעצט, וואס זוכט ער אין בית אל? So ס'איז נישט קלאר. איז לאמיר גיין, לאמיר זען די צוויי דריי פסוקים און נאכדעם וועלן מיר זיך אפשטעלן. כי השם שלחני עד בית אל, דער אייבערשטער האט מיך געשיקט צו בית אל. ויאמר אלישע חי השם וחי נפשך אם אעזבך, וירדו בית אל. So איך שווער ביי די אייבערשטער, איך שווער ביי דיך, איך לאז דיך נישט אפ. פארוואס לאזטו נישט אפ? Okay, so לאמיר לאמיר זען. ויצאו בני הנביאים אשר בבית אל אל אלישע. So די בני נביאים, יעצט, ס'איז דא בני נביאים אין בית אל. און זיי קומען באגעגענען אלישע און זיי זאגן אים, ויאמרו אליו, הידעת כי היום השם לוקח את אדונך מעל ראשך? דו ווייסט אז היינט, היינט גייט דיין רבי, אדונך, ס'איז זייער אינטערעסאנט, וואס הייסט אדונך? אדונינו, יא? נאר ס'איז אדונך ווייל ער איז געווען זיין משרת, הידעת, פארוואס זאלסטו וויסן און איך נישט וויסן? פיין, הידעת כי היום השם לוקח אדונך מעל ראשך, ויאמר גם אני ידעתי החרש, איך ווייס? ער רעדט נישט דערפון. פיין. ויאמר לו אליהו אלישע, שב נא פה, כי השם שלחני יריחו, איך דארף קיין קיין יריחו. ויאמר חי השם וחי נפשך אם אעזבך ויבא יריחו. ויגשו בני הנביאים אשר ביריחו אל אלישע ויאמרו אליו, הידעת כי היום השם לוקח אדונך מעל ראשך, ויאמר גם אני ידעתי החרש. ויאמר לו אליהו שב נא פה כי השם שלחני הירדנה, ויאמר חי נפשך וחי נפשך ויחר שניהם. לאמיר דא stop ן א second. ערשט, וואס איז דא געשען? זיי זענען אין גלגל, דארט הייבט זיך אן דער טאג. So זיי הייבן אן אין גלגל, און מאיזה סיבה שיהיה אליהו גייט קיין בית אל און נאכדעם קיין יריחו, ער זאגט נישט פארוואס, און ער טוט גארנישט דארט. Meaning ער טוט גארנישט noteworthy וואס דער נביא האט אינטערעסע אראפצושרייבן וואס ער האט געטון דארט בכלל, so וואס האט ער געטון? יעצט, דאס איז number one. Number two, פארוואס בעט ער אלישע זאל בלייבן? דריי מאל זאגט ער פאר אלישע בלייב, און דריי מאל שווערט אים אלישע ביים אייבערשטן אז ער גייט נישט בלייבן. Number two. Number three, וואס איז דער שמועס וואס אלישע האט דארט מיט די בני נביאים? So די בני נביאים אין ביידע פון די פלעצער האבן די זעלבע idea פון צוצוגיין צו אלישע און אים פרעגן די שאלה און אלישע ענטפערט אים די זעלבע זאך. So דאס איז צריך עיון. So וועגן דעם איך מיין אז ס'קען זיין אזוי. אליהו ווייסט אז אז אלישע גייט גייט אים איבערנעמען. איך ווייס נישט ווי ווייט די, איך בין נישט קלאר וועגן אליהו הנביא אליין. איך מיין אליהו הנביא זוכט צו זען צו אלישע איז אויס, דארפסט פארשטיין, אלישע קומט נישט אריין דא. So אליהו הנביא איז אליהו הנביא. איבערצונעמען אליהו הנביא, ווער קיינער קען נישט איבערנעמען אליהו הנביא, רעדט זיך פשוט קיינער קען נישט איבערנעמען, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא נביא, ס'גייט קיינמאל נישט זיין אזוי ווי נביא, מ'דארף פארשטיין אליהו הנביא בעצם, אויב מ'לערנט גוט אפ די נביא, אונז האמיר אונז האמיר דאס discussed, מ'האט געלערנט די פרק וועגן אליהו הנביא ווען ער האט אין חורב דארט, אליהו הנביא איז משה רבינו two point o, אין די sense אז די נביא זוכט אים מדמה צו זיין ווי מער צו משה רבינו. ער גייט פאר פערציג טעג און פערציג נעכט און ער עסט נישט און ער קומט אן קיין הר סיני, און אין הר סיני האט ער א מראה ווי קיינער אין די וועלט האט נישט, ער טוט, איז זייער, whatever, ער ברענגט אראפ א פייער פון הימל, זייער אסאך זאכן וואס זענען unique צו משה רבינו. איז. מען קען נישט איבערנעמען אליהו הנביא. ס'זעט אויס אז, אזוי ווי איך האב געזאגט, אלישע איז משמש אליהו. און די נביאים, די בני הנביאים. וואס זיי האבן געוואוסט, זיי האבן באקומען א memo אז אליהו הנביא גייט היינט. יעצט אונז ווייסן מיר אויכעט, ווייל די נביא, יעצט ס'וואלט סאך בעסער געווען ווען ס'שטייט ווען נישט די פאר פסוקים דא, ווייל ס'וואלט עס געמאכט סאך מער דראמאטיש, right? ווען שטייט נישט ויהי בהעלות שם אליהו בסערה בשמים, אבער בעצם האט ער ער האט אונז שוין ארויסגעזאגט די גרעסטע סוד, right? ער הייבט אן, בעצם אונז ווייסן דאס נאכנישט, יא אונז אונז זעהן מיר, אליהו זאגט פאר אלישע איך דארף גיין. יעצט, ס'משמע אזוי, אליהו ווייסט אז ער גייט היינט ארויף, אלישע ווייסט ווייל ער איז א נביא. די בני נביאים ווייסן ווייל זיי זענען בני נביאים. יעצט די בני נביאים ווייסן נישט צו אלישע ווייסט, ווייל אלישע איז נישט קיין, אלישע איז א גבאי, ער איז א הויז בחור, יא, אלישע איז נישט א נביא, אלישע איז א הויז בחור, so זיי קען זיין out of concern פאר אלישע, סתם זאלסט וויסן, דו ווייסט אז דער רבי גייט אן, so זיי זענען לכאורה זיי, I guess זיי שאצן נישט אלישע ריכטיגערהייט, אלישע ווייסט, און ער רעדט נישט דערפון, ווייל אליהו האט נישט גערעדט דערפון. יא, meaning אליהו הנביא האט עס נישט גע mention ט. אליהו הנביא זאגט איך קום, איך גיי, איך דארף נישט. פארוואס גייט אליהו? פשוט גייט ער זיך געזעגענען מיט זיינע תלמידים. אפילו ער האט זיי נישט געזאגט אז ער גייט זיך געזעגענען מיט זיי, אבער נאכמער, איך קען נישט טרעפן קיין אנדערע סיבה פארוואס אליהו גייט. פארוואס זאל ער גיין? וואס זוכט ער מיט זיי? ס'פשטות א מין געוויסע מין געזעגענען, ס'קען זיין מ'דארף זיך נישט געזעגענען ווייל אליהו הנביא עכט שטארבט נישט, ער גייט צוריק קומען, יא ס'דא גילוי אליהו, איך ווייס נישט וואס פונקטליך ס'איז, אבער אפילו ס'נישט דא אין תנך קיין גילוי אליהו, אבער קען זיין די עצם זיין דארט, זיין מיט זיינע תלמידים די בני הנביאים, יעצט בית אל איז א הייליגע שטאט, יא פאר א סיבה האט ירבעם בן נבט געמאכט זיינע עגלים אין בית אל, יעקב אבינו האט דארט געהאט זיין גרויסע מראה נבואה פון די סולם, יא, פרשת ויצא דאס איז אין בית אל. בית אל איז א שטאט וואס מען ווייסט אויך פון ספר הושע, בית אל איז א שטאט וואס איז געווען מסוגל פון נבואה, שם ידבר עמנו אזוי שטייט, על כל פנים איז בית אל איז געווען א הייליגע שטאט. יא יא. איז ס'דא די אינטערסאנטע dynamic. אליהו מיט אלישע גייען צוזאמען, ביידע ווייסן אז אליהו הנביא גייט היינט, ביידע רעדן נישט דערפון, אליהו הנביא זעט נישט קיין ענין צו רעדן דערפון, אליהו הנביא מסתם זיין קאפ איז אין אנדערע פלעצער היינט, right, עס איז א מורא'דיגע, מ'קען זיך נישט פארשטעלן די מדריגות אין נבואה און די מדריגות אין רוממות וואס אליהו הנביא איז צוגעקומען צו. בפרט א טאג ווי ער גייט נתעלה ווערן, איז זיי גייען, יעצט אליהו הנביא, ס'קען זיין, ס'איז אזוי, so מ'פארשטייט וואס גייט דא פאר צווישן די בני הנביאים מיט אלישע, זיי זאגן אים דו ווייסט? זאגט ער איך ווייס אויכעט, רעד נישט דערפון, רבי רעדט נישט דערפון, לאמיר נישט רעדן דערפון, ס'איז נישט קיין ענין וואס מ'דארף פאטשקענען, פיין, יעצט פארוואס בעט אליהו ביי אלישע זאל בלייבן, ס'קען זיין אליהו הנביא באמת טאפט אויס אלישע צו ער איז דא צו ער קען אים טאקע, צו ער מיט, צו אלישע אליין איז אויסגעקאכט גענוג צו קענען זיין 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 ממשיך. און וועגן דעם זאגט ער אים בלייב, און אלישע האלט נישט דערביי, און אלישע וויל דארט זיין און וויל מיטגיין מיט אים. און דריי מאל, יא דריי מאל וואס ער בעט אים בלייב, און דריי מאל וואס ער לאזט זיך נישט, און ער וויל ער וויל מיטגיין. so לאמיר זען וואס גייט דא געשען. so זיי גייען, יא נאך דריי מאל, מען דארף מדייק זיין די זאך, יא? נאך דריי מאל שטייט וילכו שניהם. וילכו שניהם מיינט אז ס'איז דא א געוויסע הסכמה, אזוי ווי וילכו שניהם יחדיו, right? meaning, יעצט גייען זיי שוין צוזאמען. ביז יעצט איז אליהו הנביא כאילו uncomfortable מיט דעם אז אלישע גייט מיט מיט אים, ער בעט אים ער זאל נישט מיטגיין מיט אים, ער בעט אים איינמאל, ער בעט אים נאכאמאל, ער בעט אים א דריטע מאל, און יעצט האט אים דריי מאל געזאגט חי השם וחי נפשך, יעצט איז שוין וילכו שניהם. אליהו הנביא כאילו האט שוין, ס'איז שוין בסדר, און ער גייט וילכו שניהם. יעצט, וחמשים איש מבני הנביאים הלכו, I guess פון יריחו, זיי זענען מיטגעגאנגען, ויעמדו מנגד מרחוק ושניהם עמדו על הירדן. so, אליהו הנביא מאיזה סיבה שהיא גייט, גייט eastward. פארוואס גייט ער eastward? ער גייט פון גלגל צו בית אל צו צו יריחו, און פון יריחו גייט מען אריבער די ירדן, יא די אידן זענען אריין געגאנגען ארץ ישראל, זענען געגאנגען פונקט פארקערט, זענען אריין געקומען קיין ארץ ישראל יריחו, גלגל, און נאכדעם בית אל. sort of. so, so, זיי. ווי? ניין ניין ניין, זיי גייען צוריק, זיי גייען צוריק, דאס איז די point. אליהו מיט אלישע גייען יעצט די וועג ארויס פון ארץ ישראל. פארוואס גייען זיי די וועג ארויס פון ארץ ישראל? ס'קען זיין, און אזוי האב איך געזען די רד"ק זאגט, אז אז אליהו הנביא האט פארשטאנען אז ער דארף דארט גיין, ער דארף גיין ווי משה רבינו איז געגאנגען. so ממש ער גייט, ער גייט דאך, ער גייט צוריק צו עבר הירדן, און ער גייט ארויפגיין דארט בעצם צוזאמען מיט משה רבינו. יעצט, זיי שטייען ביים ירדן, און וואס איז געשען די לעצטע מאל כלל ישראל איז אריבער די ירדן? איז די ירדן האט זיך צושפאלטן פאר די כלל ישראל, די ארון, די גאנצע מעשה פון ספר יהושע איז דא ושניהם עומדים על הירדן, און די חמשה בני נביאים זעען עס. ויקח אליהו את אדרתו, ויגלום, ער האט עס איינגעוויקלט, ויכה את המים, ויחצו הנה והנה, ויעברו שניהם אחר העבר. זענען ביידע אריבערגעגאנגען, זיי האבן געשפאלטן די ירדן און אריבערגעגאנגען די ירדן, ויהי כעברם, זיי גייען אריבער. ואליהו אמר אל אלישע, שאל מה אעשה לך בטרם אלקח מעמך. סאו ער זאגט וואס ביידע ווייסן, און יעצט זאגט ער עס די ערשטע מאל הויך, איי געס יעצט האט ער געענדיגט זיך געזעגענען מיט יעדעם איינעם אנדערש, און יעצט געזעגענט ער זיך מיט מיט זיין מיט מיט אלישע, איז יעצט זאגט ער עס הויך און קלאר, איך גיי, און יעצט קענסטו מיך בעטן וואס דו ווילסט. ויאמר אלישע, ויהי נא פי שניים ברוחך אלי, איך וויל פי שניים פון דיין רוח זאל זיין אויף מיך. וואס מיינט פי שניים? דאס איז א גרויסע באלאגאן דער פי שניים. מפרשים, סאו איך מיין די קאנצענזוס בעצם איז, פי שניים מיינט נישט דאפלט, אזוי ווי ביי א בכור פי שניים מיינט נישט דאפלט, מיענינג ביי א בכור פי שניים מיינט נישט דאפלט פון וואס די טאטע האט, רייט? פי שניים מיינט מצד די יורשים בין איך די גרעסטע יורש, דאס איז בעצם וואס פי שניים מיינט אין ירושה. ווייל אונז זעמיר צוגעוואוינט, על כל פנים מיט די פרשה, אז אז אלישע בעט אליהו הנביא איך וויל זיין דאפלט אזוי גרויס ווי דיך. און דאס איז א אינטערעסאנטע שאלה פארוואס אלישע זאל בכלל טראכטן ער קען עס בעטן אפילו אליהו זאגט אים דא אז ס'איז א שווערע זאך צו בעטן, אבער ס'איז מיט דעם אלעם ס'איז א מאדנע זאך צו בעטן, און אויך אין די תורה מיינט דאס נישט פי שניים, אין די תורה מיינט דאס פי שניים פון די טאטע'ס ירושה, סאו צו ס'מיינט האלב צו ס'מיינט, מיענינג ס'קען מיינען פי שניים קען מ'קען לערנען פי שניים מיינט האלב, די גמרא אליין, וואס מ'האט יעצט געזען אין די דף, פי שניים, די גמרא האט צוויי צדדים וואס פי שניים מיינט, אדער מיינט פי שניים האלב, אדער מיינט פי שניים צוויי חלקים. יהיה מה שיהיה, דאס איז בעצם וואס אלישע פרעגט פון אליהו. ער וויל זיין בעצם די יורש פון אליהו הנביא. יעדער איינער איז דא בני נביאים, און די בני נביאים יעדער איינער האט, אזוי ווי משה רבינו די אייבערשטער זאגט דארט, ער האט מאציל געווען פון זיין רוח אויף די שבעים איש מזקני ישראל, און ס'איז אלץ געקומען פון משה רבינו, איז אלע נביאים, אלע בני נביאים מיריחו, אלע בני נביאים מבית אל, אלע בני נביאים בעצם באקומען פון אליהו הנביא זייער רוח נבואה, און אלישע זאגט איך וויל האבן פי שניים. איך וויל זיין, איך וויל, יעצט, ס'איז מסתבר, עס קען זייער שטארק זיין אז אלישע האט נישט קיין אהנונג אז אליהו הנביא האט בכלל באקומען אזא ציווי, אז ער זאל אים, ער זאל מושח זיין. ויאמר הקשית לשאול. האסט געפרעגט זייער א שווערע זאך, און איך קען דיך נישט צוזאגן דו גייסט עס באקומען. אבער אזוי, אם תראה אותי לוקח מאתך, יהיה לך חן ואם אין לא יהיה. ס'זאגט אזוי, איך געב דיך א סימן, אויב וועסטו זען ווי איך גיי, וועסטו עס באקומען, אויב נישט, נישט. יעצט וואס איז דער סימן? פשטות דער סימן איז, און דאס שטימט זייער גוט מיט וואס מ'האט פריער געשמועסט, אז אליהו הנביא אליין איז נישט זיכער ווי שטארק אלישע איז גרייט פאר דעם. און וועגן דעם זאגט ער אים הער מיך אויס, איך ווייס נישט, ס'ווענדט זיך אין דיך, איך ווייס נישט ווי, איך ווייס נישט ווי דו שטייסט. און דאס שטימט זייער גוט מיט די fact אז אליהו מיט אלישע זענען זייער, אלישע באלאנגט נישט דא, יא? און דאס וועגן דעם ווען אליהו הנביא האט אים, ס'איז דא דארט, איך מיין ס'איז דא, יא, און ער, סאו ער, סאו איך מיין דאס וואס אליהו זאגט אים, עס איז נישט תלוי אין מיך, ווייל מצד א נביא, ווייסטו אסאך מאל מ'קען אויפברענגען א נביא און נאכדעם זעסטו ער איז גרייט פאר דעם און און האסט אים אוועקגעשטעלט אויפן פיס און ער איז גרייט, אליהו הנביא איז נישט זיכער אויב זיין הויז בחור איז גרייט פאר דעם. איז דאס זאגט ער אים, אויב אויב גייסטו זוכה זיין צו זען ווי איך גיי, און אליהו הנביא האט פארשטאנען אז דאס איז עפעס special, מיני יא ס'איז נישט נישט אליהו הנביא, איך ווייס נישט צו אליהו הנביא אליין האט געוואוסט ווי אזוי ער גייט גיין, אבער אויב וועסטו משיג זיין און זען ווי איך גיי, איז פשט אז דו ביסט אנגעקומען הויך גענוג און דעמאלטס האסטו עס, אויב נישט נישט. ויהי המה הולכים הלוך ודבר און זיי גייען און זיי רעדן אזוי והנה רכב אש וסוסי אש ויפרידו בין שניהם, ס'קומט אן א רכב אש מיט סוסי אש און דאס איז מפריד צווישן ביידע פון זיי. ויעל אליהו בסערה השמימה, אליהו הנביא איז ארויף מיט א שטורעם אויבן אין הימל. סאו זיי רעדן, אליהו הנביא גייט ארויף רעדנדיג מיט אלישע, אינמיטן רעדן, און די קי ווערטער איז ואלישע רואה, און אלישע זעט, און אלישע זעט ווי מען צעקט אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. ולא ראהו עוד. סאו אלישע זעט, דאס איז זייער וויכטיג, אלישע זעט ווי אליהו הנביא גייט ארויף. ס'קען זיין אז די חמשים איש זעען אויך, און זיי זעען נישט די סוסי אש מיט די רכב אש, אבער זיי זעען אז אליהו און אלישע זענען דארט געווען און נאכדעם זיי זעען אים שוין נישט, זיי ווייסן שוין נישט, איך ווייס נישט ווי ווייט זיי קענען זען. הא? ניין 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 ניין, סאו מסתם זעען זיי נישט, לכאורה קענען זיי נישט זען, די רכב אש סוסי אש זעען זיי זיכער נישט, אבער פיין. פשטות נישט, זיי קענען נאר זען ביז די ירדן, זיי זעען נישט ווייטער. סאו זיי שטייען און אלישע, ואלישע רואה, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. די אבי אבי איז זייער אינטערעסאנט, די אבי שיקט אונז צוריק צו ווען ער האט געזאגט אשכה נא לאבי ולאמי, רייט? ס'איז, ביי די וועי, ס'איז ביוטיפול וויאזוי די ערשטע מיטינג פון אליהו מיט אלישע מיט די לעצטע מיטינג פון זיי שלום עליכם און און ס'איז א פערפעקט, ס'הייבט זיך אן די ערשטע מאל אז אליהו הנביא, ס'איז אויך, ס'הייבט זיך אן מיט אליהו הנביא העזיטענט, יא ער ווארפט אים די אדרת, ער רעדט נישט מיט אים אפילו, ער ווארפט אים די אדרת, און אלישע לויפט אים נאך, און ער זאגט איך וויל גיין קישן מיין טאטע מאמע, און דא האט ער א אנדערע טאטע, רייט? דא איז אבי אבי, דא איז אליהו אבי אבי, און און ויחזק בבגדיו ויקרעם לשני קרעים, און ער האט צוריסן זיין קליידער געריסן קריעה. וירם את אדרת אלישע נפלה מעליו, וישב ויעמוד על שפת היאור. מורא'דיג. אליהו הנביא, אויף די רכב אש וסוסי אש, לכאורה, האט אראפגעווארפן זיין אדרת צו אלישע. סאו, וואס איז געשען די ערשטע מאל? די ערשטע מאל, אליהו הנביא טרעפט אלישע, ער ווארפט אים זיין אדרת. אלישע הייבט עס אויף, און לכאורה גיבט עס אים צוריק. יא? אוי, זעסט דאך ער האט עס דא ווייטער צוריק. סאו ער האט עס אויפגעהויבן, יעצט וואס איז די סיגניפיקענס פון די אדרת? די אדרת האט אליהו הנביא גענוצט ווען ער איז געווען אין חורב צו בלאקן זיין פנים פון די השראת השכינה. און די חזל און די ראשונים אלע דארט זענען מסביר אז די אדרת איז געווען אנגעזאפט בעצם מיט אלוקות, מיט געטליכקייט, מיט הייליגקייט, מיט קדושה. און על כל פנים אבער דאס איז געווען א סיין פאר אלישע, אליהו הנביא האט אינישיעטעד די רילעישאנשיפ מיטן ווארפן די אדרת. און אלישע גיבט עס אים צוריק. דא, אלישע ווייסט נישט ער גייט באקומען אליהו'ס אדרת, אלישע בעצם וויינט. אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. ער האט נישט קיין אנדערע טאטע, רייט? ער האט בעצם, ער האט אפגעלאזט יענע טאטע, ער האט אים געקושט, ס'איז א נשיקה של פרידה, ער האט אים קיינמאל נישט געזען נאכאמאל, און יעצט דאס איז זיין טאטע, און ער האט אים באדינט און ער איז געווען מיט אים, און דאס איז זיין גאנצע לעבן וואס ער האט יעצט, דאס איז די גאנצע מציאות וואס ער האט יעצט, יעצט האט ער גארנישט. ויקרעם לשני קרעים, ער האט נישט, כאילו זיין זיין אייגענע קליידער האט ער צוריסן, און ער איז מורא'דיג פאר'יתומ'ט, מיענינג מ'זעט דא זיין יתמות אויף א מורא'דיגע שטארקע אופן. אבער אליהו הנביא דארט אין יענע מצב, כאילו דארט, ער האט באקומען די הסכמה די לעצטע סעקונד, די לעצטע סעקונד ווארפט אים אליהו נאכאמאל די אדרת, און ווארפט אליהו פאר אלישע די אדרת, כאילו איז אויף די רכב אש וסוסי אש קוקט אראפ אויף אים, סאו ס'איז דא, כ'האב געזען די מפרשים זאגן אז די סיבה פארוואס די אדרת איז אראפגעפאלן, ווייל אליהו הנביא איז ארויף צו א רוחניות'דיגע וועלט, מ'קען נישט מיטנעמען קיין קליידער דארט, אבער ס'איז נישט מדויק, ווייל ס'שטייט נישט אז זיין שיך איז אראפגעפאלן, שטייט נישט זיין אנדערע קליידער זענען אראפגעפאלן, אליהו הנביא איז געגאנגען אנגעטון, נישט געגאנגען נאקעט, נישט געגאנגען נאר, ער איז געגאנגען א גרויסע אזור עור, ווי די אזור עור, ס'איז נישט מיט, ס'איז נישט משמע אז אלעס איז אראפגעפאלן, ס'איז משמע מער אז אליהו הנביא האט עס אראפגעווארפן, אליהו הנביא האט עס געווארפן צו אלישע נאדיר. ממש אזוי, יעצט וואס איז די סיגניפיקענט פון אויב דו העסט זעהן העסט עס באקומען האסט נישט געזעהן האסט עס נישט באקומען, סאיז דא זייער אינטערעסאנטע מעשה שפעטער, שפעטער גייט שטיין א באנטש באנטש מופתים פון פון אלישע, איינע פון די מעשות וואס שטייט פון אלישע איז אז ס'איז געווען א מלחמה און ס'איז געווען א מלחמה און אלישע'ס גבאי איז געשטאנען דארט מיט אים, און מורא'דיג, מורא'דיג שטארק מורא געהאט פון די שונא, ס'איז געווען מורא'דיג, א פחד נורא. שטייט אזוי, וישכם משרת איש אלהים לקום, ויצא, און ער זעט א חיל סובב את העיר בסוס ורכב. א ריזיגע, ס'טוט זיך א פחד, ס'איז געווען ארומגענומען מיט שונאים פון אלע זייטן. ויאמר נערו אליו, אהה אדוני, איכה נעשה, וואס זאל מען דא טון? ויאמר אל תירא, האב נישט מורא, כי רבים אשר אתנו מאשר אותם, ס'איז דא מער פון אונזערע ווי זייערע, יעצט פון אונזערע, זיי צוויי שטייען דארט, קיינער שטייט נישט דארט. ויתפלל אלישע ויאמר, השם, פקח נא את עיניו, ויראה, עפן זיינע אויגן ער זאל זען, פאר די משרת. ויפקח השם את עיני הנער והנה והנה ההר מלא סוסים ורכב אש סביבות אלישע. סאו, איך מיין אז די סוסי רכבי אש וואס זענען דארט סביבות אלישע זענען אייביג געווען ארום אים. און די סוס ורכב אש ארום אליהו הנביא זענען אייביג געווען ארום אים. ס'איז נישט יעצט ווען ער איז אוועק. איז געווען עפעס א סוס ורכבי אש, אונז האמיר אייביג געזען די גאנצע זאך פון אליהו הנביא איז א שטיק אש, ער ברענגט אראפ אש מן השמים, ער פארברענט אש מיט די מענטשן לא באש השם, אונז האמיר געזען אליהו הנביא'ס גאנצע התנהגות, רייט? אליהו הנביא אויכעט, וואס איז קי אין זיך באקענען מיט אליהו הנביא וואס מען האט געזען אין די פסוקים, אליהו הנביא קומט און גייט כאילו יעצט פון א אנדערע realm, עובדיה ווען ווען אליהו הנביא שיקט אים, ער זאגט גיי זאג פאר אחאב איך בין דא, וואס זאגט עובדיה פאר אליהו איך האב נישט משוגע איך גיי, וואס וועט זיין איך וועל צוריק קומען וועסט נישט דא זיין ווייל א רוח אלוקים וועט דיך נעמען און דיך אוועק בלאזן. ס'איז דער רכב אש וסוסי אש אולי איז אייביג געווען מיט אליהו הנביא, אליהו הנביא איז אייביג געווען בעצם צווישן צוויי וועלטן, און איז נישט געווען אינגאנצן משועבד צו דער וועלט, און איז אייביג געווען אויף א העכערע realm, און דאס איז אייביג געווען דארט, און ווען אליהו הנביא זאגט פאר אלישע אויב דו וועסט basically אויב דו וועסט משיג זיין, אויב דו וועסט זען ווי מען נעמט מיך, און דו וועסט זען די סוסי אש מיט רכבי אש, דעמאלטס וועסטו וויסן האסט באקומען, און איך מיין אז די סוסי אש זענען געבליבן מיט אלישע, meaning ס'איז נישט אליהו הנביא געגאנגען ווי ער איז געגאנגען, אבער דער זיין constantly ארומגענומען מיט מיט מלאכים וואס זענען מיט א מין העכערקייט, דאס איז אייביג געבליבן מיט אלישע, וועגן דעם ווען אלישע שטייט דארט, אלישע האט נישט מורא, און ער זאגט, ער זאגט עפן זיינע אויגן ער זאל זען, און ער זעט פלוצלינג ס'טוט זיך דא מיליאנען סוסי אש ורכבי אש, איז basically ער איז ארומגענומען מיט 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 אן א שיעור מלאכים, ער האט constant בעיסעס, דאס גופא איז די פי שניים פון אליהו, דאס איז די פי שניים, די פי שניים איז די די special עקסטערע מעלה און רוממות וואס אליהו הנביא האט געהאט, וואס וואס אלישע האט באקומען at that moment. so ווי ס'שטייט דארט, ווי מ'האלט דא איז אזוי, אליהו הנביא געזעגנט זיך מיט אלע בני נביאים. די בני נביאים זעען אויס אביסל suspicious פון אלישע. דו ווייסט? דו ווייסט נישט? זיי ווילן אים זאגן, ווייל די גבאי. אליהו הנביא אליין איז suspicious פון אלישע, ער זאגט אים דריי מאל צו בלייבן. אליהו הנביא זאגט הקשית לשאול. סוף כל סוף אבער האט ער באקומען די אדרת פון אליהו הנביא. איז יעצט איז ער בעצם געווארן די ממשיך officially פון אליהו הנביא, אליהו הנביא האט עס אים אליין איבערגעגעבן. ויקח אדרת אליהו אשר נפלה מעליו ויך את המים ויאמר איה ה' אלהי אליהו אף הוא ויך את המים ויחצו הנה והנה ויעבור אלישע. so אלישע שטייט ביי די ירדן און אלישע נעמט אליהו הנביא'ס אדרת יא, ווייל דאס איז, און ער זאגט איה השם אלהי אלישע, so דאס איז ווייטער די, קען זיין, וועם וועם ער דאווענט, ס'איז א געוויסע תפילה, מצד אחד איז עס א תפילה, מצד שני קען זיין ער וואונדערט זיך און ער פרעגט זיך אליינס, האב איך עס באקומען? ויחצו הנה והנה, ויראו בני הנביאים אשר יבריחו מנגד ויאמרו, נחה רוח אליהו על אלישע. ויבואו לקראתו וישתחו אליו ארצה. בעצם די נעקסטע פאר פסוקים באלאנגט מיט די נעקסטע מיט די נעקסטע מעשה, ס'איז ס'איז בעצם א חלק פון די זאך, אבער על כל פנים לאמיר לאמיר זיך דא אפשטעלן די עולם איז שוין דא מ'דארף דאס, אבער דאס איז די official transition פון אליהו הנביא צו אלישע מיט די ריזיגע מעמד, ווי איז אליהו הנביא געגאנגען? קיינער ווייסט נישט. אליהו הנביא איז נעלם געווארן און ענדליך צו משה רבינו ולא ידע איש קבורתו. ס'איז, דו כאפסט די parallel ענדיגט זיך נישט. ווייל משה רבינו אויך ולא ידע איש קבורתו. איי וועסטו זאגן אליהו הנביא איז בכלל נישט געשטארבן? קען זיין, איך ווייס אליין נישט. אליהו הנביא איז אזוי ווייט לא ידע קבורתו אז איך ווייס בכלל נישט וואס איז געשען נאך ער איז געשטארבן. איך ווייס נישט צו ער איז געשטארבן אדער נישט געשטארבן. ס'שטייט נישט. איז ארויף געגאנגען בסער השמים. יא, וואס מיינט עס? לכאורה. יא, אזוי איז קלאר מבואר אין חזל. די פסוקים אויך איז שטארק משמע אזוי. again, אבער דאס איז די פראבלעם, און דאס איז גראדע וואס די בני נביאים אליין גייען זאגן פאר אלישע, אז ווער זאגט ער איז געשטארבן? אליהו הנביא טוט דאס א גאנץ לעבן ער ווערט נעלם, דאס איז ער נעלם געווארן, יעצט אלישע האט געזען, דאס איז מורא'דיג אינטערעסאנט, קען זיין by the way, קען זיין דאס האט אויכעט שייכות מיט דאס גופא אז אלישע איז די ממשיך, ווייל די אנדערע האבן נישט געזען, און די אנדערע האבן נישט געזען, איז היינט נישט אנדערש ווי נעכטן, ווייל אליהו הנביא ווערט אייביג נעלם, פאר ער קען נעלם ווערן פאר צוויי דריי יאר קיינער האט אים נישט געזען, right אזוי ווי מ'זעט דארט, איז אויב אזוי, ס'איז נישט קלאר די transition בכלל. אבער קען זיין אויך וועגן דעם האט אלישע עס געדארפט אליין זען מיט זיין אייגענע אויגן. קען זיין. קיצור. ווי אליהו הנביא actually גייט ארויף אויבן. ניין, די עצם ארויפגיין. אליהו הנביא זאגט נישט די אדעתא. אליהו הנביא זאגט די זען ווי איך גיי ארויף. און די זען ארויפגיין איז זייער וויכטיג ווייל סוף כל סוף ס'דארף זיין א וודאי. meaning ווען די זען אז ער גייט ארויף ווייסטו אז אז. פיין. מ'ממשיך זיין מארגן.